revelation of God's messages of love. God is good. All the time. And all the time. God is good. Okay, akon pabasahon an sequence han aton programa. Okay, so welcome remark, yours truly, Brother Jason Macaron. Opening song, song leader, ni Ma'am Changros Lagariza. Then, masunod an opening prayer ni Brother Yolando Garcia. And after that, mabati naton an special song han Salcedo Youth. Then, masunod an message ni Dr. Ben Mercal. Then, after that, an appeal song naton by Denise Piña. Then, closing prayer, Ma'am Joy Gloso. An programa magapadayon sumala sa akon gi-announce. For the opening song, I request everyone to please stand and let us sing our theme song, The Power of Your Love. Lord, I come to you, let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. And Lord, I come to you, and I see in me will be stripped away. By the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you, your spirit leads me on, in the power of your love. Lord, I take my eyes, let me see your face to face, the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as the real unfolds in my life, in living every day. By the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. Mag-ampo kita. Amay namon nga Dios, adi ikaw ha kataas-an han imo trono ha langit. Kami, Ginoo, in nalilipay ha pagpasalamat ha imo hini nga oras, nga diin iginhatag nimo ha amon nga makausa pa kami ngahaw in magkakaharampang pag-aram han imo baraan nga mga pulong. Pinaagi, O Dios, hini nga Zoom evangelism, amon ginaampo ngan ngatanan nga mga natambong hini ha bug-os nga Samar Mission. Kami ngatanan in mapanalanginan, Ginoo, han mga mensahe nga amon mababatian, pinaagi han imo anak, hi Pastor Ben Merga. Hinaot, O Dios, nga kami ngatanan in makakab-ot hin dugang nga hibabroan ngan kalamrag han kamatuoran, orog ilabi han katalwasan. Salamat hit imo pamati hit amon mga pag-ampo, ngan pasayloa kami hit amon mga sala. Ini amon ginpapakimaluoy, pinaagi hit gihumog ngaran ni Ginoong Jesucristo nga amon Ginoo ngan Manluluwas. Amen. Amen. Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan, mga minamahal nga mga kabugtoan. Maupay nga gab-i. Maupay nga gab-i. Gab-i. Aton pasalamatan an Dios yana nga gab-i tungod kay ginhatagan kita hin usa ka maupay nga panahon para han aton pag-aram han mga pulong han Ginoo ngan pagpahinumdom ha aton pinaagi han mga mensahe han Dios mahitungod han gugma niya ha matag usa ha aton. Akon pasalamatan an mensahe han kanta nga ginhatag ha aton, ha aton mga kabugtoan tikang ha Lorot. An mensahe nagahatag ha aton hin pagpahinumdom nga kinahanglan nga aton kuno iduko an aton mga tuhod ngadto han Hadi han mga hadi. Mga kabugtoan, akon pasalamatan an ngatanan nga mga nagtambong yana nga gab-i, labi na an aton mga administrators ha Samar Adventist Mission, ngan ha ngatanan naton nga mga pangulo dida ha Salcedo District. Kaupod na ha aton mga care group leaders, mga elders, ngan ngatanan nga mga opisyales sa aton iglesia. Yana nga gab-i, an aton pag-aadman amo an usa ka mahinungdanon nga topiko, Revelation of God's Messages of Love. Ngan yana nga gab-i, an aton sentro amo an gahom han Dios ngan an tulo ka mga mensahe han mga anghel. Amo ito an aton sentro, an aton pag-aadman yana nga gab-i. So, aton pangaroon an bulig han Dios. Ini usa ka pulong nga tikang ha Dios, diri tikang ha aton. So, nagkinahanglan kita han bulig han Baraan nga Espiritu. So, akon ginhangyo an ngatanan ha pagduko ha ira mga ulo samtang kita mag-ampo. Makagarahom nga Dios nga ada ikaw ha kataas-an han mga langit, yana nga kagab-ion amon gin-aaro an imo presensya. O Dios, gabay pa nga ikaw mag-upod ha amon, pinaagi han imo Baraan nga Espiritu, pag-abri ha amon mga hunahuna, ngan amon mga kasingkasing, nga kami makasabot ha mga butang ha amon pag-aadman yana nga gab-i. Amon ini pinangangaro ha ngaran ni Jesus nga amon Manluluwas. Amen. God's power and the three angels' messages. An gahom han Dios ngan an tulo ka mga mensahe han mga anghel. So, aton pag-aadman kun ano ini nga tulo ka mga anghel o an mga mensahe han tulo ka mga anghel. Aton basahon an tulo ka mga mensahe han anghel nga diin sentro han aton pag-aadman yana nga semana. Nasiring dinhi, "Ug ginkit-an ko an usa nga anghel nga naglupad ha butnga han langit ngan han tuna, nga may dara hin waray katapusan nga sumat para igtutdo ngadto ha ngatanan nga nag-uukoy ha tuna, ha mga nasod, mga gingikanan, pinulongan, ngan mga katawhan. Nga nasiring hin dako nga tingog, 'Kahadluki an imo Dios, ngan ihatag mo ha iya an bug-os nga himaya, tungod kay an oras han iya paghukom inabot na, ngan simba hiya nga naghimo han langit ngan han tuna, ngan dagat, ngan mga burabod han tubig.' Ngan sinunod an usa pa nga anghel nga nagsisiring, 'An Babilonia nahulog na, nahulog na, an dako nga syudad, tungod kay ginpainom niya an ngatanan nga mga kanasoran han alaksyo han kapungot han iya pakighilawas.' Ngan an ikatulo nga anghel sinunod ha ira nga may-ada dako nga tingog nga nasiring, 'Kun hin-o man an magsimba han mananap ngan han iya ladawan, ngan karawaton an timbre ha iya agtang o ha iya mga kamot, hira mainom han alaksyo han kapungot han Dios, nga igbububo han bug-os nga kusog dida han kopa han iya kapungot. Hira pagsasakiton, han nasusunog nga asupre ha atubangan han mga anghel nga Kordero. Mga kaibigan, mga minamahal, ako nagatuo nga ini usa ka importante nga mensahe nga kinahanglan naton sabton hini nga bug-os nga semana han aton pag-aram. Usa ka propeta han Dios, nagsiring hiya, "An ini nga mensahe ginhatag ha akon sugad nga angkla han mga katawhan han Dios." So, ini nga mensahe, tulo ka mga mensahe han mga anghel, siring han propeta han Dios, ini ginhatag ha akon sugad nga angkla han mga katawhan han Dios. An makarawat ngan makasabot hini, diri gud mahiaanod ngan mawawara tikang ha mga limbong ni Satanas. So this is a very important message. Napakahalaga itong mensahe para sa atin, mga minamahal. Ito po'y sabi ni Mrs. Ellen G. White. So, ang katanungan ngayong gabi, who are the three angels? Sino ba itong tatlong anghel? Kinsa ni? O hin-o ini? Ani an siring, an pahayag ngadto kan Cristo nga ginhatag ha iya tikang ha Dios, basi igpadayag ha iya mga sinugo kun ano an mahitatabo ha tidaraon nga mga adlaw. Ini nahibaroan pinaagi han pagpadara han anghel ngadto han iya surugoon nga hi Juan. So, ini nga mensahe, tikang ha Amay, ginhatag ngadto kan Jesus, ngan ginhatag, ginkumpirmar han Baraan nga Espiritu, and then ibinigay kay Juan. So, itong three angels message or messages o three angels, hindi po ito ay literal na mga anghel na lumilipad. It represents messengers of God, yung mga inutusan ng Panginoon. Ini nga ginhatangan nira hin tahas han Dios nga maghatag hin mga mensahe mahitungod han kamatuoran. Ngan ini nga mga mensahe nga ginhatag dinhi, siring dinhi, ipadayag ha iya mga sinugo kun ano an manhihitabo ha tadiraon nga mga adlaw. So, diri la nga mahibabaro kita kun ano an nahitatabo yana, kun diri, mahibabaro liwat kita kun ano an mga butang nga tidaraon ha aton panahon. Kaya napakahalaga itong mensahe, mga minamahal. Oh. Importante nga mensahe para ha aton. So, may mga kamatuoran nga kinahanglan naton hibaroan. First, ini nga mensahe ginpadayag han iya mga gintawag nga mga nabilin niya nga mga katawhan. In other words, ini nga anghel, mga messengers, diri ini literal nga nagalupad-lupad, kun diri ini amo an mga ginhatagan han Dios han mensahe para ini nga maupay nga mensahe ihatag ngadto ha kalibutan. So, it refers to the people of God. Gitawag ini nga remnant o gitawag ini nga nabilin niya nga mga katawhan. Pag-aadman naton ini kun hin-o ini nga remnant. So, number one nga kamatuoran nga kinahanglan naton hibaroan mahitungod han mensahe han tulo ka mga anghel, nga ini nga mga mensahe tikang ha Dios. Diri ini tikang ha tawo. Diri ini tikang kan Pastor Mergal. Diri ini tikang ha iglesia. But this is coming from the Lord. Kay siring pa ha Revelation 14:6, nagsisiring dida nga an anghel nga nagalupad butnga ha langit ngan han tuna. In other words, itong mensaheng ito ay galing ng Panginoon dahil dinala ito ng anghel na lumilipad in the midst of heaven and also in earth. Ini nga mensahe, mga hinigugma, lain ini han mensahe ni Satanas. An Dios may-ada mensahe, hi Satanas liwat may-ada mensahe. An mensahe ni Satanas, kun aton basahon ha Pinadayag 9, bersikulo 11, hi Satanas amo an hadi han kahilaladman han tuna. Ngan an iya mga kaupod, mga kabulig niya, amo an ginsisiring ha Pinadayag 13:1, nga ini amo an mananap nga tikang han tubig, ngan mananap nga tikang liwat han tuna. So, it's a different message. Lain ini nga mensahe. Tungod kay ini nga mensahe tikang ha langit, ngan an mensahe ni Satanas tikang ha tuna. Ngan an mensahe ni Satanas puno hin kasinungalingan. Diri kamatuoran an iya ginhatag nga mensahe. Pero an mensahe han Dios, usa ka mensahe nga may-ada kamatuoran ngan may-ada gugma. Ini nga mensahe han tulo ka mga manulunda o kon tulo ka mga anghel, para ini, mga iniibig, mga minamahal, para ini nga mensahe han bug-os nga kalibutan. Tungod kay kon babasahon naton an Pinadayag 14:6, nasiring dida nga nag-uukoy ha tuna, kanasoran, gingikanan, ngan mga pinulongan. So, ini nga mensahe, diri ini para la ha akon, diri la ini para ha iyo, kun diri bug-os nga kalibutan, tungod kay an tawo nahulog ngadto han pagpakasala. Ngan an dako nga kinahanglan han tawo yana, mga hinigugma ko nga mga kasangkayan, mga kabugtoan, an dako nga kinahanglan han tawo yana, amo an kinahanglan han kaluwasan. Salit, ini nga mensahe, para ini nga tanan, para ini ha ngatanan nga mga tawo. Ini nga mensahe, mga minamahal, itong mensahe ito, may gahom ngan pagburut-an. May-ada hini gahom ngan pagburut-an. May tinatawag ini nga power and authority. Kay makikita naton ha Pinadayag 14:7 nga an siring dida, may usa nga makusog nga tingog. So, an simbolo han makusog nga tingog, it means nga ini may-ada kagahom, ngan may-ada hini pagburut-an. Mga kabugtoan ngan mga kasangkayan, bisan ano nga butang nga iginhatag han Dios nga mensahe para ha tawo, may-ada ini kapusanan ha pagbag-o ha aton hunahuna, pagbag-o ha aton kasingkasing, ngan pagbag-o ha aton kalag. Ngani, an Biblia nagsisiring ha Hebreohanon 4:12, nasiring dinhi, "Kay an pulong han Dios buhi ngan matarong, sugad han espada nga may-ada duha nga surab, nga nadulot ngadto ha kinahaladman han kalag ngan espiritu, mga kaluluthan, mga hunahuna, ngan iya ginhuhukman ini an aada sulod nga kinaiya han kasingkasing." So, ini nga aton pag-aadman yana, it has a power. Mayroon po itong kapangyarihan. Mayroon po itong otoridad sa pagbabago sa ating isipan, pagbabago sa ating buhay para tayo ay maging handa sa pagdating ng ating Panginoon. Another significant sa mensahe ng anghel, ito po ay sunod-sunod at pangkabuuhan. Nagsunod-sunod ito ngan an iya puntariha amo an kabug-osan han mensahe para an tawo maandam han pagbalik han Dios. Makikita naton an unang anghel, maupay an iya sumat. An iya sumat nga kinahanglan magtuo kita han maupay nga sumat han mga anghel. Ngan dida nananawagan nga kinahanglan kuno nga mahadlok kita han Dios. Aton hatagan hiya hin paghimaya, ngan aton hiya simbahon. So, makikita naton, mga kabugtoan, ngan ikaduha nga anghel, an pagtawag, amo an pagpahibaro nga kinahanglan kumadto kita, magbaton kita han panawagan han Ginoo. And then, an ikatulo nga anghel, amo an pagpahimangno hadton diri magsusunod. Salit siring dida han anghel, nga kon hin-o man an diri magsunod han Ginoo, hiya makahiagom han kapungot han Dios. Mga kabugtoan ngan mga minamahal, ini nga mensahe nadugtong ngadto han santuaryo. Aton mahibaroan nga an santuaryo han una nga panahon ha Biblia, amo ini an sentro han kaluwasan han tawo. Kay ini nga santuaryo, pareho hiton simbahan yana. An ngatanan nga mga sala dadad-on didto, didto magdadara ka hin halad, ngan dida ha ulo han halad imo ikukumpisal an imo mga sala, ngan an ngatanan nga mga sala ha Israel dadad-on didto, ngan pinaagi han proseso han saserdote, ha usa ka adlaw, may-ada gintakda nga panahon nga ini ngatanan nga mga ginkumpisal nga mga sala ngan gindara nga mga sala, ini paglilinisan han seremonyas nga pagahimuon ha kada tuig. Mga minamahal, may mga butang nga ini nadugtong ngadto han santuaryo. For example, an panawagan nga kinahanglan naton kahadlukan an Dios. Ini nasentro han 10 ka mga sugo nga diin makita naton didto han arka han pagpakigsaad nga nakadto didto han pinakabaraan nga dapit han santuaryo. An pagtawag nga kinahanglan naton hiya himayaon, ini makikita naton didto ha dapit ha santuaryo, diin may duha ka mga kerubin nga diin dida an saserdote matindog ha butnga, nga diin hiya makikigkayakan ngadto ha Dios, nga diin makikita an himaya han Dios o tinatawag Shekinah. Nga dida nga an anghel nagtawag, nagsiring, "Simbaha an Dios." Ini, mga minamahal, ito po'y nagtuturo sa adlaw nga igparahuway nga ginpahuwayan han Dios. Kay ini amo man an pinakasentro han aton pagsimba ngadto ha iya. Ha dida nga an anghel nagsiring han paghuhukom o kon paghukom, ini, mga kasangkayan, nagarepresentar ini han una nga panahon, diin may-ada adlaw nga tinatawag pagtabon han sala. So, ini nga aton pag-aadman sentro han kaluwasan han tawo. Ngan ini nga mga mensahe han anghel, ini nga mensahe para ha katapusan nga pagtawag ngadto ha kalibutan. Mga minamahal, siring dinhi ha Revelation 14:14, ngan hinkit-an ko an usa nga busag nga dampog nga may nalingkod nga daw Anak han Tawo, nga may-ada korona nga bulawan, ngan ha iya mga kamot an usa nga matarong nga garab. Ini nagpapakita han pagbalik ni Ginoong Hesus. Pagbalik nga diin mag-aani hiya, tungod kay an Baraan nga Espiritu sige man tanom mahitungod han maupay nga sumat. Sumakan hiya ha iya ikaduha nga pagbalik. So, ini nga mensahe, kinahanglan ini mahibaroan ha bug-os nga kalibutan, ha diri pa gud maabot an Ginoo. Ngan, mga minamahal, itong mensaheng ito ay para sa katapusan ng panahon at may mga isyu na tinutukoy. Ang mga isyu dito, yung pagsamba at pagsunod ng ating Panginoon. Kanang pagsimba ug pagsunod. Importante ito nga pagsimba ngan pagsunod tungod kay siring han Biblia, kita ginhimo han Dios para ha paghatag hin himaya ngadto ha iya, para simbahon naton hiya, para naton nga sundon hiya. Salit an Pinadayag 14:6 ngan 7 nagasiring, an pinakauna nga isyu amo an pagsimba ngan pagsunod ha Dios. Salit ha diri pa Jesus mabalik dinhi ha tuna, ini nga mensahe kinahanglan mahibaroan ini ha ngatanan nga mga tawo nga an tuyo han Dios nga kinahanglan gud kita magsimba ngan magsunod ngadto ha iya. Ngan aton makikita an background han Pinadayag 14. An background han Pinadayag 14 amo an Pinadayag 13, nga diin makikita naton dinhi ha Pinadayag 13 an tulo ka mga mananap. Primero, dragon, an ikaduha amo an mananap nga tikang ha dagat, ngan an ikatulo amo an mananap nga tikang ha tuna. Mga minamahal, primero naton basahon an Pinadayag 13, bersikulo 1, tungod kay background ini an Pinadayag 14, para masabtan naton kun ano an Pinadayag 14. Nasiring dinhi, ngan hinkit-an ko in usa nga mananap nga nahaw-as tikang ha dagat, nga may-ada 10 ka mga sungay, ngan pito ka mga ulo, nga may-ada 10 ka dayadima, ngan ha ulo may ngaran nga pasipara. Ini, mga minamahal, waray lain kun diri an usa ka politikanhon nga kagamhanan nga maabot sumala han tagna nga ini amo an tinatawag nga papado nga Roma. Sumala ha history, mga minamahal, waray lain nga ginhadian nga ginhatag didto ha Daniel 7, ngan dinhi liwat, ginliwat dinhi ha Daniel 13, nga amo an tinatawag nga Papal Rome o papado nga Roma. An dragon nga aton nakita kanina, waray lain kundiri hi Satanas first. An iya interpretation ini. Mga minamahal, itong nakitang hayop na nanggaling ng dagat, tinatawag ini nga composite beast. May-ada hiya mga kinaiya nga tulo. An iya kuno lawas pareho hin leopardo, an iya tiil sugad hin oso, ngan an iya baba sugad hin baba ha leon. Ini nga mga kinaiya, mga minamahal, kinuha ini tikang ha Daniel 7 nga mga mananap. Pareho han mananap nga leopardo ha Daniel 7. Makita liwat naton ha Daniel 7 an Medo-Persia, ngan makita liwat naton an Babylonia ha Daniel 7. Ngan kada ginhadian, may-ada hira kalugaringon nga mga kinaiya. For example, an leopardo. Mga minamahal, an leopardo may-ada usa ka hadi nga amo hi Alexander the Great. Hi Alexander the Great nagtuo nga hiya diri la ordinaryo nga tawo, kundiri hiya usa ka anak han diyos-diyos nga an ngaran niya hi Zeus. So, an panhunahuna ni Alexander the Great nga diri gud hiya masasayop tungod kay hiya usa ka anak han hi Zeus nga diyos-diyos. So, ini nga kinaiya, aada han kinaiya han tinatawag nga mapintas nga mananap nga tikang han dagat. The nature of infallibility, nga diri gud masasayop kun ano an iya siring, amo ini an matuod ngan diri gud hiya masasayop. Ngan an mga tiil sugad hin usa nga paa han oso. Ginrepresentahan ini han ginhadian han Medo-Persia. An Medo-Persia, mga kasangkayan, may-ada hira mga hadi nga hira nagtutuo nga an ira gud kinahanglan nga ipadako amo an pagsarig han kaaram ngan kahibaro. In other words, ini nga composite beast o kon mapintas nga mananap, diri la nga hiya mag-aangkon nga hiya infallible o diri masasayop, kundiri iya ig-aangkonon nga hiya maaram ha ngatanan, pareho an iya kaaram han Dios. Ngan hiya may baba, sugad hin baba han leon. Ini nagrepresentar han Babylonia. An aton mahinunumduman ha Babylonia, amo nga an mga tawo han Dios tikang ha Jerusalem nga nahimo nga bihag didto ha Babylonia, ginpirit hira han pagsimba han estatwa nga ginhimo ni Nabucodonosor. So, dinhi hini nga mananap nga nakita nga mapintas, an iya kinaiya hini, mga hinigugma, diri la nga may infallibility, diri la nga may kaaram hiya, pareho kaaram han Dios, kundiri iya liwat i-enforce an pagsimba ngan paglutos ngadto han mga katawhan han Dios. So, amo ini an kinaiya han primero nga mapintas nga mananap. Mga hinigugma, makikita naton an kapareho han primero nga mananap han Pinadayag 13 ngan han Daniel 7. Makikita naton an pagkapareho. Hinaw-as tikang han dagat, pareho liwat hinaw-as tikang han dagat, may 10 nga sungay, may 10 liwat ka sungay, may baba nga nagyayakan hin dagko nga mga butang ngadto ha labaw, ha kahitas-an, may baba liwat nga nagyayakan hin dagko nga mga butang, nagyayakan hin mga pasipara han kataas-taasan, ngan pareho liwat an ginhimo han mananap han Daniel 7. Nakipag-away han mga baraan, May gahom ha mga kanasodan, may gahom ha pagpadayon sulod hin 42 ka mga bulan o 3 and a half ka mga tuig o 1,260 years. So, kon makikita nimo nga ini nga primero nga mananap, pareho liwat didto han mananap han Daniel 7. So, ini nga mananap nga nakita didto ha Revelation 13, ini ginkuha niya an mga kinaiya han mga mananap didto ha Daniel 7. Ikaduha nga mananap nga nakita ha Revelation 13, sugad nga background, nasiring dinhi, ngan hinkit-an an usa nga mananap nga nahawas tikang ha tuna. Kanina tikang ha tubig, yana tikang ha tuna. Nga hiya may-ada duduha nga sungay, pareho hin kordero, ngan hiya nagyakan pareho hin dragon. Waray lain, mga kasangkayan, ha history, human an mananap nga tikang ha dagat, may-ada na liwat inalsa nga ginhadian, waray lain kundiri an United States of America. May-ada hiya duha ka sungay, republicanism ngan han democracy. Nagyayakan kuno hiya, of course, kikitaon naton daw kordero, pero magyakan hiya pareho hin dragon. And then hahatag hiya hin gahom han una nga mananap. An United States of America amo naghatag hin kagahom ngadto liwat han ginhadian nga daw mamatay pero nabuhi. And then ginpasimba an mga umurukoy ha tuna han una nga hayop nga nasamaran nga nabuhi. Ini waray lain kundiri an papado nga Roma. Ngan makita dinhi nga naghimo hiya hin mga dagko nga mga urusahon nga mga butang, ginpirit niya pagpasimba han dagway ini, maabot, umarabot pa ini, an ngatanan nga mga minarkahan han ira mga tuo nga kamot o ha ira mga agtang nga diri makabaligya ngan makapalit. Ini ongoing ngan ini tiarabot pa. So, mga minamahal, makita naton nga an mananap nga tikang ha dagat, ngan an mananap nga tikang liwat ha tuna, pareho-pareho an ira hihimuon. Okay? Pareho an ira hihimuon. So, makita naton an relasyon han mananap nga tikang ha dagat ngan tikang liwat ha tuna. Mga minamahal, makikita naton nga ini nga dragon, ngan ini nga mananap nga tikang ha dagat, ngan tikang ha tuna, magpupurma hira hin tinatawag nga mag-uusa hira. They will be united. Magsasanib sila na tinatawag natin Satanic Trinity. But this will still be in the future. Kay an aton mensahe nagsisiring nga ini nga mga butang, mga umarabot. So, makita naton an proseso, it's going on, nga hinay-hinay, nga diin ini nga dragon, ini nga mananap nga tikang ha dagat, ngan ini nga mananap nga tikang ha tuna, they will really combine themselves together nga tinatawag Satanic Trinity. Ngan ini hira magpapatupad hin tinatawag worship. Amo tong ginsiring ko kanina, nga an issue ha katapusan nga panahon, amo an pagsimba. Kay ha katapusan nga panahon, duduha na la ka grupo an mga tawo. Nagsimba han Dios, nga nagsimba han mananap, o nagsimba han sugo han tawo. So, makita naton an issue, mga kabugtoan. So, makita naton nga ha katapusan nga panahon, may himuon an dragon, an mananap nga tikang ha dagat, ngan tikang ha tuna, nga pareho-pareho an ira himuon han ginhimo han Trinity, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Makita naton nga an Dios naghatag hin gahom ngan pagburut-an kan Cristo. Makita liwat naton ha Pinadayag 13, an dragon naghatag hiya hin gahom han mananap nga tikang han dagat. Makita naton hi Jesus nag-alagad dinhi ha tuna sulod hin tulo ug tunga ka tuig. An mananap liwat nga tikang ha dagat naghahadi sulod hin 42 ka bulan o 1,260 ka mga tuig. So, makita naton an relasyon nga makakasiring kita nga an dragon ngan an mananap nga tikang ha dagat, nga tikang ha tuna, ginsubad-subad nira. Ginaya nila yung ginawa ng Ama, ng Anak, at sa Banal na Espiritu. Okay, so makita naton dito, mga kapatid, an dragon, natambalan hiya, hi Jesus nabanhaw, and then ginbuligan han mananap nga tikang han tuna, an mananap nga tikang ha tubig, an Espiritu ipinadara basi buligan an ministeryo ni Jesus. So, makita naton nga ginsubad-subad han dragon, sea beast, ngan land beast, an ginhimo han Amay, han Anak, ngan han Baraan nga Espiritu. Mga minamahal, yana nga gab-i, aton hibaroan nga maupay gud an Dios para ha aton. Nahigugma gud an Dios ha aton. Kay gusto niya nga mahibaroan naton kun ano an mahitabo ha katapusan nga panahon, para kita maandam han aton kalugaringon. Kay kun waray pa mga sugad hini nga mga pahibaro tikang ha Biblia, diri kita makakag-andam ngan diri kita makakaghimo han angay naton buhaton ha aton espiritual nga kinabuhi. We have to consider nga ini nga mensahe han tulo ka mga anghel, usa ka mensahe han gugma ngan pagdasig ha aton. Makikita naton, mga kabugtoan, nga yana aadi kita hin makalilisa nga panahon. May-ada kita damo nga mga kasakitan, mga problema ha aton kinabuhi. Amo ini an sitwasyon. Pero gusto ko isiring ha iyo, mga hinigugma, nga ini nga tanan, an author hini, waray lain kundiri hi Satanas. Lucifer is the author of all our sufferings. Siya ang may responsibilidad niining tanan nga gihimo o nahitabo ha aton kalibutan. Salit hi Apostol Pedro nagsiring hiya, "Magmaaramon ngan mabinantayon kamo, tungod kay an iyo kaaway sugad hin leon nga namimiling han iya laramyon." So magbantay kita, tungod kay an aton kaaway sugad hin leon nga namimiling han iya laramyon. Ngan an aton yana kahimtang, ini nga tanan hinimuan han aton kaaway. So makita naton nga an aton kaaway usa ka may gahom. Adi an siring han propeta han Dios. Siring niya, hi Satanas naghihimo han iya mga buruhaton pinaagi han damo nga mga paagi ha pagtirok han iya aranihon han hadton waray maandam nga mga kalag. So, kung diri kita maandam, kita prospect nga aranihon han yawa. Iya gin-aadman an mga tinago nga buruhaton han kinaiyahan nga nagamit han ngatanan niya nga gahom ha paghimo han ngatanan nga paagi kun hiya tutugotan han Dios. So, himuon niya kuno an ngatanan nga paagi kun tutugotan hiya Dios. An maupay nga sumat dinhi, tungod kay hiya diri labaw ha Dios. Diri hiya makakaghimo han mga butang nga iya gusto, kun diri hiya tugotan han Dios. Ano pa an siring? Hiya magdadara hin mga sakit ngan mga karautan, hasta an mga tawo nga naukoy ha mga syudad mahinay-hinay pagkaruba. Mga kasangkayan, amo ini an aton nahiyaaguman yana. Ini nga coronavirus. Ini ginhatag han propeta han Dios 1800 pa, pero nakita na niya kun ano an mahitabo han aton kapanahonan. Siring dinhi, hiya magdadara hin mga sakit ngan mga karautan, hasta an mga tawo nga naukoy ha mga syudad mahinay-hinay pagkaruba. Amo ini an nahitabo yana. Ano pa an siring dinhi? Hiya magbubutang hin makaramaratay nga mga baho ha hangin, mga virus. Ngan hinukot an mawawara hini nga mga peste. Ini nga iya paghihimuon magtitikadamo ngan magigin agsob ngan makakaperde han damo nga mga kinabuhi. So, makita nimo kon pira na an namatay hini nga coronavirus. Kanina gin-check nakon, sobra na 1 million ka mga tawo an nangamatay han resulta hini nga virus nga diin ini gindara han aton kaaway nga hi Satanas. So, katumanan ini han tagna, mga hinigugma. Siring dinhi, magtitikadamo ini ngan magigin agsob ngan makakapirdi han damo nga mga kinabuhi. Ano pa an siring? Siring hiya, yana hiya aada ha iya buruhaton. Ha mga aksidente, mga kalamidad ha dagat, ha tuna, mga sunog, makaharadlok nga mga buhawi, mga baha, bagyo, ngan mga dagko nga mga pagsubwak han mga balod, ngan mga linog, ha kada lugar han tuna, kadamo nga mga paagi. So, ini nga mga aksidente, ini nga mga baha, ini nga mga pagbuto ha mga bulkan, ini nga mga bagyo, ini nga tanan hinimuan han aton kaaway. So, makikita naton an resulta han bagyo nga nahitabo dinhi ha aton, ha Visayas. Kita nimo an barko nabutang didto ha butnga. Makita naton an mga biktima han mga nangamatay han bagyo. Makita naton an bag-o nga pagbuto han mga bulkan. Makita naton an mga krimen nga nanhihitabo yana ha kalibutan. Ngan makikita nato an damo nga mga karautan, mga drugs, mga iba pa nga mga kasamok, mga suicidal bomb, mga gitawag naton nga mga diri angay buhaton nga ini yana nanhihitabo ha kalibutan. Mga hinigugma nga mga kabugtoan ngan mga kasangkayan, ini nga tulo ka mga mensahe han mga anghel, ini usa ka mensahe han kadaugan. Kon hi Satanas yana nag-implementar han ngatanan niya nga mahihimo ha pagruba han kalibutan ngan pagruba han mga anak han Dios, ha katapusan, an Dios magpapanginbabaw. Salit ini nga mensahe, usa ka mensahe han kadaugan. Adi an siring han Pinadayag 14, bersikulo 1, kay amo man ini an aton pag-aadman, siring dinhi, ngan hinkit-an ko an Kordero nga natindog ha bukid ha Sion, nga upod niya an 144,000, nga may-ada nira ngaran dida ha ira mga agtang nga nasurat, nga ini nga ngaran, ngaran ni Jesus, ngan ngaran ha Amay nga Dios. Hin-o ini nga 144,000? Ini nga 144,000, amo ini an katapusan niya nga mga katawhan nga matindog kaupod ha Dios. So, maupay ini nga sumat, tungod kay nakikita naton dida an usa ka pulong nga nasiring, ngan hinkit-an ko nga an Kordero nga natindog ha bukid ha Sion. Ini nga Kordero, waray lain kundi hi Jesus. Matindog hiya. He will stand with his people. Tatayo siya kasama sa kanyang mga katauhan. So, mga minamahal, ito po'y nagpapakita sa atin that in the future, yes, mayroon tayong mga paghihirap ngayon dahil sa ginagawa ng kaaway. But in the future, ang Panginoon po ay magtatagumpay. He will be victorious. At siya po ay, sabi dito, natindog dida ha bukid ha Sion, ngan hiya magin kaupod han mga katawhan han Dios. Ngan ini nga mga katawhan han Dios, may-ada hira mga ngaran dida ha agtang, an ngaran ni Jesus, ngan an ngaran han Amay. Mga minamahal, adi an gahom han Dios. Siring han propeta han Dios, an Dios amo an nagtatahob han iya mga katawhan. I like that very much. Hiya kuno an nagtatahob han iya mga katawhan. Hiya an nagbabantay ha ira tikang han gahom han kaaway. So yes, hi Satanas may-ada gahom. Pero mga minamahal, an Dios mas makagarahom tungod kay hiya kuno nagtatabon, nagtatahob, nagbabantay han iya mga katawhan tikang han gahom han kaaway. Ano pa an siring? Waray na gud iba nga bulig nga aton malalauman hini nga aton kahimtangan yana. So, waray na gud iba nga bulig. Diri na kita makakabulig han aton kalugaringon. Siring dinhi, waray na gud iba nga bulig nga aton malalauman hini nga aton kahimtangan yana, kundi tikang la han Dios, nga diin kita magigin makusganon. We become strong. Magiging malakas tayo sa ating pananampalataya. Ngan likay ha kataragman, tayo ay ligtas. Pinaagi ha kusog han aton pagtuo ha Dios, an aton kamurayaw aada la ha pagsarig ngan paghulat han iya kaluwasan. So, yes, Satan is powerful, but God is more powerful. Ngan siring pa dinhi han propeta han Ginoo, Amen. Hiya andam ha pagbulig ha iya mga anak. Ngan ha aton kahimtangan yana, an Dios aada pirmi nagkikita han aton mga kinahanglan. Ano pa an siring? Siring dinhi han propeta han Ginoo, nasiring hiya, hi Jesus makakagpugong kan Satanas. Waray iba nga makakapugong kan Satanas. Hi Jesus lamang, tungod kay hiya an may gahom. Hiya an makagarahom nga Dios. Ngan siring pa dinhi, hiya an manarambal, diin an masakiton nga tawo makakasarig ha pagkatambal han mga sakit han lawas ngan han kalag. So, diri la, mga hinigugma, nga an Dios makakatambal han aton lawasnon nga pagkinahanglan, kun diri liwat, kun may-ada kita mga kabaraka, kun may-ada kita mga kasubo, Jesus, hi Ginoong Jesus, makakahatag ha aton hin katambalan han aton mga kinahanglan. Mga hinigugma ko nga mga kasangkayan, ini nga mensahe nga tikang han tulo ka mga anghel, amo an mensahe han kadaugan. Nga, kay ano, makita naton ha Pinadayag 14:14, nasiring dinhi, ngan hinkit-an ko nga may-ada usa nga busag nga dampog nga dida nalingkod an sugad han Anak han Tawo, nga hiya may-ada bulawan nga pudong-pudong, ug ha iya mga kamot amo an matarong nga garam. So it means nga mabalik hi Ginoong Hesus dinhi ha tuna. Diri na gud maiha, mga kasangkayan. An aton kalibutan yana nagpapakita nga hi Ginoong Hesus diri na gud maiha, mabalik dinhi ha tuna. Ngan siring dinhi, description han iya pagbalik, may-ada usa ka busag nga dampog nga dida nalingkod sugad han Anak han Tawo. So hiya makanhi sugad nga hadi han mga hadi, tungod kay dida ha iya an pudong-pudong o an korona nga nagapasabot han kadaugan nga iya nakuha. Og hiya may-ada garab. Ini nagapakita, mga hinigugma, nga an Dios makanhi ha pag-ani, pagkuha han iya mga anak. Mga hinigugma, an pagbalik ni Ginoong Hesus, siring dinhi ha Pinadayag 1:7, aadi hiya maabot nga inupdan ha mga panganod ngan makikita han ngatanan nga mga mata. An pagkanhi ni Ginoong Hesus, madudungog, makikita han ngatanan nga mata, bisan pa an nagtusok ha iya, in other words, an nagpatay ha iya. Ngan an ngatanan nga mga tawo matangis tungod ha iya pag-abot. Ini nga mga tawo nga matangis, mga hinigugma, amo inin mga tawo nga diin waray hira magtuo kan Ginoong Hesus, waray hira magsarig kan Ginoong Hesus, waray hira magsunod kan Ginoong Hesus. Ngan ini nga mga tawo, siring dinhi, an mga hadi ha tuna, an mga prinsipe, an mga pangulo, mga manggaranon o mga riko, mga kagamhanan, ngan kada uripon ngan mga gawasnon, magtatago ha mga lungid, mga bato, ngan mga bukid. An buot sidngon hini, mga hinigugma, nga pagbalik ni Ginoong Hesus, may mga tawo nga diin diri andam ha pagkarawat o pagtapo ha iya. Ini gin-enumerate, mga hadi ha tuna, mga prinsipe, mga pangulo, mga riko, mga manggaranon, may mga kagamhanan, may mga uripon, may mga gawasnon. Ngan siring dinhi ha Biblia, hira madalagan ngadto ha mga lungib, madalagan hira ngadto ha mga bato, madalagan hira ngadto ha mga bukid. Ngan ano an ira isisiring? Masiring hira, "Tumpagi kami Ngan tagoi kami tikang ha naong han nalingkod ha trono, ngan tikang ha kapungot han Kordero, tungod kay inabot na an dako nga adlaw han iya kapungot, hin-o gud an takos makabakdaw hini? So, mga hinigugma, ha pagbalik ni Ginoong Hesus, duduha na la ka grupo an mga tawo. Adton andam ha pagbalik ni Ginoong Hesus, ngan adton mga tawo nga diri andam ha pagbalik ni Ginoong Hesus. Ngan ini nga aton teksto nga aton ginbasa dinhi ha Biblia, ini nagapakita han mga tawo nga diri andam ha pagbalik ni Ginoong Hesus. Nga hira madalagan ngadto ha mga bukid, madalagan ha mga bato, ngadto ha mga lungib, ngan hira maguliat ngan masiring, "Tumpagi kami, kay diri kami takos nga makaatubang hito nga Dios nga nabalik dinhi ha tuna, nga nalingkod dida ha iya trono." Ngan siring pa dinhi, hin-o ba an takos nga makabakdaw, makatindog hini nga panahon? Tungod kay ini nga panahon, amo ini an panahon han kapungot han Dios. Amo ini an panahon han kasina han Dios. Amo ini an panahon han kasilag han Dios. Pero mga hinigugma, may-ada liwat grupo ha mga tawo nga pagbalik ni Ginoong Hesus, hira malipayon ha pagkarawat kan Cristo. Kay ano? Siring hira ha Isaias 25, bersikulo 9, "Aadi, ini amo an aton Dios, aton hiya ginhuhulat ngan luluwason kita niya. Ini an aton Dios nga manluluwas, kita magkalipay han iya pagluwas ha aton." Duduha na la ka tawo, mga hinigugma, ha pagbalik ni Ginoong Hesus. Diri andam ngan andam. Ini nga mga andam, masiring, "Aadi na an amon ginpapaabot, aadi na an amon gintuohan, aadi na an amon ginsarigan, aadi na an amon ginsunod ha amon kinabuhi." Magkalipay kita tungod kay ihahatag ha aton an kinabuhi nga waray katapusan. Mga hinigugma, yana nga gab-i, samtang tatapuson naton ini nga pag-aram, salamat han Dios nga ginpahinumduman kita han mga mensahe han mga anghel. Nga ini nga mensahe para nga maandam kita, mensahe ha gugma, maandam kita para han pag-abot ni Ginoong Hesus. Pero mga kabugtoan ngan mga kasangkayan, an pag-abot ni Ginoong Hesus, daw masiring kita nga daw hararayo pa. An importante an aton kinabuhi, tungod kay diri kita maaram kon san-o kita kukuhaa han Dios. Diri kita maaram kon san-o kita mamamatay. So, kinahanglan naton nga ihatag an aton kinabuhi dida kan Ginoong Hesus. Mga minamahal, an siring ha Pinadayag 3:20, "Aadi ako natukdaw ha portahan nga nanunuktok, ngan kon hin-o an makabati han akon tingog ngan habrihan an portahan, ako masulod ngadto ha iya ngan makikipagsaro ha iya, ngan hiya magigin kaupod nakon." Mga hinigugma, amo ini an imbitasyon yana nga gab-i. Aton nahibaroan an mga mensahe han mga anghel, nga diin ini nga mga mensahe para maandam an aton kinabuhi, para kita nga makagsunod han aton Dios nga makagarahom. Pero an Dios, mga hinigugma ko nga mga kasangkayan yana nga gab-i, aada nanunuktok han aton kasingkasing, nanunuktok dida han aton mga hunahuna, nga yana nga gab-i, kon waray pa naton madisidihi nga kita maghahatag han aton kinabuhi ngadto ha iya, nga kita mahiupod hadton mga tawo nga masiring, "Aadi na an Dios nga amon ginpapaabot, magkalipay kita tungod kay may-ada kita kaluwasan." Mga hinigugma, yana nga gab-i, an Dios nagkapanuktok han imo kasingkasing. Kon imo hiya nabatian pinaagi hini nga mensahe nga akon ginhatag ha iyo, pinaagi ha Biblia, o kon an Baraan nga Espiritu nagahuring ha iyo, nga kinahanglan niyo karawaton hi Cristo nga iyo personal nga Manluluwas, ayaw na niyo paihaa. Ayaw na kamo pagsiring buwas na. Ayaw na kamo siring nga sunod nga bulan. Diri kita maaram kon san-o kukuhaa an aton kinabuhi. So, sugad nga iyo sangkay, sugad nga iyo bugto, sugad nga iyo taga-probinsya, akon ginpapangaro, I am appealing to all of you. Ako nangingilyupo, nangangalyupo ha matag usa ha iyo. For the sake of Jesus Christ, tungod ug alang kan Ginoong Hesus, nga kon may-ada pa man dinhi naton mga kasangkayan nga waray pa mahatag an ira kinabuhi ngadto kan Ginoong Hesus, yana nga gab-i, tikangan naton. Tikangan naton yana nga gab-i. Hi Jesus nanunuktok ha purtahan han aton kasingkasing. Gusto hiya nga aton ihatag an aton kinabuhi para kita magin kaupod ha iya ha ginhadian han mga langit. Kon ito iyo desisyon yana nga gab-i, samtang ako magaampo, pwede niyo nga iisa an iyo kamot samtang an aton mga kasangkayan nagaduko ha ira mga ulo ha pagpamalandong mahitungod han imbitasyon han Dios yana nga gab-i ha matag usa ha iyo. So akon imbitahon adton aton mga kasangkayan nga waray pa maghatag han ira kinabuhi ngadto kan Cristo. Pwede niyo iisa an iyo mga kamot para ha pag-ampo naton, aton pangaroon han Dios nga kamo hatagan hin gahom ngan han kusog nga yana nga gab-i ihatag niyo an iyo kinabuhi ngadto kan Ginoong Hesus. Ngan para naman han aton mga hinigugma nga kabugtoan, kon iyo liwat desisyon yana nga gab-i nga iyo parig-unon an iyo pagtuo ngan pagsarig dida kan Ginoong Hesus, gusto ko nga kamo liwat magtindog kaupod ha aton mga kasangkayan samtang ako magaampo para ha iyo. Aton ini himuon, mga hinigugma nga mga kasangkayan, nga kita magtindog, paghatag. Siringon naton yana nga gab-i, "Lord, salamat ha mensahe nga imo ginhatag ha amon. Salamat, Ginoo, nga ikaw nagapanuktok han amon mga kasingkasing para kami maandam han kinabuhi nga waray katapusan." So, kon iyo ito desisyon, kita magtindog nga kita hatagan han baraan nga espiritu yana nga gab-i, ngan kita maandam han kinabuhi nga waray katapusan. Mag-ampo kita. Makagagahom nga Dios, nga aada ikaw ha katasan han mga langit. Salamat, O Dios, han mensahe han tulo ka mga anghel. Nagpahinumdom ha amon nga an kalibutan diri na gud maiha matapos. Nagpahinumdom ha amon nga an kaaway nanilingkamot ha ngatanan nga paagi ha pagruba han imo plano. Pero salamat, O Dios, nga ikaw may-ada usa ka dako nga gahom nga igo pagtabon ngan pagpugong han gahom han kaaway ngan takos ha pagluwas ha amon. Yana nga gab-i, O Dios, adi an amon mga kasangkayan, ngan amon mga hinigugma nga mga kabugtoan, nga hira liwat nagaintriga han ira kinabuhi ngada ha imo. O Dios, gabay pa nga an imo baraan nga Espiritu Santo imo ikunsad, buligi hira, gabay pa, O Dios, nga imo hira rig-unon han ira pagtuo. Gabay pa, O Dios, nga buligan mo hira han ira mga problema. Kun ano man an ira mga kakurian, O Dios, hatagi hira han ira mga butang nga ira mga ginkikinahanglan. O Dios, kon may-ada man hira mga sakit, tambala hira yana nga gab-i. O Dios, kon may-ada man hira mga pagruhaduha, rig-una hira. O Dios, bantayi hira tikang hini nga makamatay nga sakit nga COVID. O Dios, an amon tumong ug tuyo nga kami ngatanan waray makulang, ngan kami makaupod ha imo, ha imo pagbalik dinhi nga tuna, ngan kami managkalipay tungod kay ikaw amo an Dios han mga dios, makagarahom ngan andam han pagluwas ha matag usa ha amon. Amon ini pinangangaro tungod lamang han ngaran ni Jesus nga amon Manluluwas. Amen. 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 Okay. Ang Diyos nga iya baraan ngan makagalahom, amo ginkalipay niya sa iya pagkabatian niya. Nagpahibalo nga madako nga mga pamati sa tanan nga mga kinabuhi. Ngan an amo na marabot. Agod Diyos, iya kasina, imo nga bugto nga Anak, hi Ginoong Jesus. Lugod amon maangkon an kamurayaw ngan labaw nga tanan an kinabuhi nga waray katapusan. Ngan ako naghangyo nga ikaw magbulig han amon mga kabugtoan, han amon mga kasangkayan, diin nagapatalinghog han imo nga mga mensahe. An ira pagpadulong ngadto nira tagsa-tagsa nga mga panimalay, updi hira. Giyahi nga iglikay an tanan matang disgrasya ngan kataragman han mga dalanon. Mag-abot nira tagsa-tagsa nga panimalay ngan buwas na liwat han amon oras. Magbalik kami nga padayon han pamati. Agod amon mahibaroan an kamatuoran, waray iba kun diri an kamatuoran nga maghatag ha amon han kagawas. Salamat, O Diyos, nga panalangin. Labi na an Doktor Morgan, amon speaker. Nga diin maghatag ka iya han dugang nga panalangin, bendisyon, kaaram tikang han langit, ngan maupay nga palawas, nga maangkon, waray mga, an amon pagpadayon, hini nga amon nga seminar nga amon ginhimo yana. Salamat han pagpasaylo han mga sala, tungod hini nga tanan, ginsarig namon han bugto nga ngaran ni Jesus nga amon personal nga Manluluwas. Amen. Maupay nga gab-i, mga Amen. Amen. Nag-support han aton nga Zoom evangelism na, nga an aton bug-os nga distrito ha Salcedo area. Damo kaupay nga salamat. Nga an aton handom nga buwas, magbalik kita han alas 6, punto alas 6, magtikang kita han aton nga seminar, padayon kita para an tama liwat, insakto nga panahon, maka-end kita han aton nga programa. So, damo kaupay nga salamat han aton mga kausa, mga district pastors, han bug-os nga Samar Mission, salamat. God bless sa iyo nga tanan. Sa Central District, Samar Mission, God bless sa aton nga tanan. Thank you, Doctor Mergal. Thank you, Pastor Lucian, Pastor John Rizos, Pastor Tanto, Pastor Benji. Yeah. Thank you. Pa-announce nga kung may-ada gusto magpakiana, ikuan la. An mga guest, kung may niyo pakiana, adi pa hi Pastor Mergal, babatunon niya niyo. Siguro, ikuan la, isurat na la nira. Isurat. Excuse me, Pastor Mergal. Excuse me, Pastor. Pastor, excuse me, Pastor Mergal. Okay. Pastor Mergal. Yeah. So, kung may-ada hira pakiana, ikuan na la siguro, isurat. Isurat la anay, and then babatunon ta at the end. Kung may-ada nag-excuse, hin-o? Ate Claire, may nag-excuse. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Hin-o? Okay. Hello, ma'am. Excuse, ma'am. I-hook up nato na, ma'am, sa ugma sa 1.7, may bag-o kong gitukod nga FM. Sure, sure. I-hook up nato na. Oh, 6 o'clock. I-hook up naton na. Thank you po. Buwas, thank you. Buwas. O, sige. Partner. Buwas, buwas. Pastor Nick. Awa na, okay. Pastor Mergal, i-hook up daw kita ha Isda Radio. Okay, okay. Yeah, FM radio. Thank you, Pastor Nick. Thank you, Pastor Nick. Pastor Nick, okay, thank you, thank you. Thank you, thank you, Pastor. Samar Mission, thank you so much. Pastor Lucion, salamat. Thank you. Thank you. Luro Church, thank you. Thank you, Doc. Thank you. Naparaan Church, thank you. Guiuan Church, thank you. Lawaan, thank you. MacArthur, thank you. Thank you. Okay, tapos na kita. Pero buwas, may ngani masulod, paki-indicate it iyo ngaran kay madanay telepono la it nagawas, like Oppo or kuan, ibutang iyo ngaran, and then kun ano nga church kamo associated. Kun waray man, kun guest kamo, okay la basta may name para we can address you accordingly. God bless everyone. Thank you so much. Thank you. Elmer Partosa. Kung may kuno niyo pakiana, isurat la anay niyo, babatunon ng mga pastor, ni Pastor Mergal, either tomorrow evening or at the end of the sessions on the seventh day. Ate Claire, Elmer Partosa is from Salcedo? Yes. My guest, Elmer, my guest. Welcome. Oh, okay. Thank you for joining. Thank you. Pastor Nick, Part Nick. Ano to ang istorya niyo kanina, Pastor Nick? Hello. Oo. Ay, Glenn, Balik kwatro. Ano, ikaw kayo pa-join? FM? FM, FM. Ka Saturday, last, kahapon lang gi-blessingan. Ikaw na mag-connect, right? Ako na mag-connect, ma'am, kay ako yung nagtukod na na kami nga red poster. Para may plug in. Oh, sarang na, ato may kuno mga pakiana. Magbutang ako poster. Yeah, messenger mo. Pisa Island. Hello, Loro Gute. Thank you for coming. Yes. I-on mo yung camera para makita ka namon. Kumusta, Pastor Mistades? Katalogo, thank you. I-open mo yung mic mo. Ay, ano, kumusta, Pastor Mistades? Well. Pastor Ben, okay lang. Thank you, Brother Bernard. Simon Calbayo. Asya ba, maupay na. Dudrongan na kita na. Thank you. Dudrongan. Thank you, Brother Ruel. Kanina kinuren ako pag-mute ha imo. Ibat na akong cellphone. Welcome po. Hi, Aljo. Ngingirasan na natin. Thank you, Ruel. Studies, how are you? Karen, Ruel, Miss Studies. Sir Karen Catano. Formerly Salcedo District Pastor. Pastor. Thank you. Sister Marilyn, thank you for your help. Kinurian ako niyo duha. Gusto naman ka dida ha Calbayo. Pakita ko yung ginagawa. Adi na ako, Pastor. Calbayo na. Tagi kami yung snack. Lawaan, thank you so much. Lawaan Church, thank you. Pira ka churches ang naka-join? Ngatanan, maliban la Ginmaayuhan ngan Hampaya. Guiuan Church, thank you so much. Ano kamo? Guiuan, Pastor. Hinon, hi, Cecil. Oppo 837. You're welcome, Pastor Jun. Pastor. Hinon, Pastor Igloso. Ay, may merienda an Lawaan, oh. Merienda ba yan? Mahusay ko nga patod. Ton kuan, Luro Guti, oh. Ay, Iday. Ay, ano pa kingangaran ha imo? An Naparaan, may merienda gihapon, no? Ada nira mga snack. And Patrick, thank you for joining. Ano it imo ngaran? Darren. Aroy, may mga snack hira. Gutom kami nila, Brother Glenn. Kumusta naman ka? Diretso na ito, pangiklop. Ano, Renalia, ano, Hello, dida kay pag-eskwela ha Bagtong, nakada pa kanya Bagtong.